Хаттар ду, АллахӀ Делаца накъост винчунна а, я дин чуьра ара волуш долу къа динчунна а бехказло лой, и керсто олий, цунна тӀехь хьукам дой, дӀакхачадалле. Шеко яц, нагахь санна АллахӀца накъост винехь, и стаг АллахӀца накъост винарг хуьлуш ву, аьлчи мушрик. Нагахь санна АллахӀца цо керстанал динехь, дин чуьра ара волуш долу муьлхха къинойх цхьа къа динехь цо, иза керста хуьлуш ву, цуьнан хьукам дӀалуш ду керсто аьлла. Цу кепара хӀора ширк динарг мушрик ву, хӀора керстанал динарг кафир ву, кхечу кепара доцца аьлча. Нагахь санна шен бехкамаш цуьнан кхочуш хиллехь. Дуьххьалера бехкам и стаг кхиъна хила веза, шолгӀа бехкам и стаг хьекъалехь хила веза, кхоалгӀа бехкам и стаг цо дина долу ширк я керстаналла шен лаамехь дина хила деза. Нагахь санна мила валахь, я ширк динарг, я керстанал динарг, дин чуьра ара волуш долу къинойх къа дина цо, масала, Дела воцчуьнга кхайкхар тӀехь, Дела воцчуьнга дехар тӀехь, Дела воцчунна тӀетовжар тӀехь, Дела воцчуьнга сатийсар тӀехь. ТӀаккха оцу кепара АллахӀ Дела воцчуьнгара, я цо лур ду аьлла долчуьнгара, кхечуьнгара шафаӀат де сатийсинехь цо. Оцу кепара керста нахана гӀо динехь цо, бусалба нахана дуьхьал, я керстанех кхеле ваханехь, я керстанех харжамашка ваханехь иза, дин чуьра ара волуш къинош ду-кх иза. И къинош динарш вай хӀинца и дагардинарш, и валахь и динарг кхиъна, хьекъалехь, шен лаамехь, цо и дина далахьа, и стаг дин чуьра араваьлла ву, цунна цхьаллиг цхьа бехказло яц. Цул совнаха и дин чуьра ара ца ваьлларг, и дин чуьра араваьлла аьлла цунна хьукам ца динарг, иза иштта дин чуьра араваьлла ву. ХӀунда аьлча Ӏеламнех сацам болуш иджмаӀ ю, Ибанатул Кубро чохь, Шархь Усули чохь, тӀаккха иштта Ас-Сунна аьлла долчу имам Ахьмади кӀентан Ӏабдуллахи, АллахӀ реза хуьлийла царна, цу жайни чохь, иштта Ас-Сунна аьлла долу имам Абу Бакр ал-Халлали жайни чохь, Ибн Баттас далийна долчу шен Ибанатул Кубро чохь а далийна, ялийна цӀа дала иджмаӀ ю: «من لم يكفر الكافر فهو كافر», аьлла. Мила валахьа керстанаг керсто ца аьлларг, иза керсто аьлла. Аьлчи нагахь санна, хьуна гуш цхьа стаг ву, цо ширк диний хаьа хьуна, я цо керстанал диний хаьа хьуна. Дин чуьра ара волуш долу къинойх цхьа къа диний хаьа хьуна. И стаг и къа дечу хенахьа кхиъна вуй а хаьа хьуна, и стаг и къа дечу хенахьа хьекъалехь хиллий хаьа хьуна, и стаг и къа дечу хенахь шен лаамехь диний хаьа хьуна. И кхо бехкам болуш оцу стаго я ширк, я керстанал диний хаьа хьуна. Ахь цунна и керсто аьлла, хьайла хьукам дӀа ца лахь, хьуна хьайна тӀе дузуш ду и хьукам. ХӀунда аьлча Ӏузур, бехказло яц. Барбахьарис, АллахӀ реза хуьлийла цунна, шен жайни чу хьадуьйцу Ӏумар ибн Хаттабас аьлларг, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Ӏумар ибн Хаттабас, радияллаху Ӏанху, аьлларг ду: «لا عذر لأحد في ضلالة ركب حسبها هدى», аьлла. Цхьаллиг цхьанна бехказло ма яц, тилар чу ваьжнехьа, шена и нийса хеташ. ХӀокхо кхин цхьа хӀума а гойту, хӀинца цхьаволчо олу-кх, таъвил ма дина цо аьлла. Ширк ма гош, я керстанал ма гош, дина долу таъвил дарий, цхьаллиг цхьа Ӏузар, цхьаллиг цхьа бехказло яц цунна. Таъвил дан йиш йолуш ма вац цхьаллиг цхьа а ширк ма гош, я керстаналла ма гош. Цундела имам Ӏумар ибн Хаттабас боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «لا عذر لأحد في ضلالة ركبها حسبها هدى». Цхьаллиг цхьанна цхьа а бехказло ма яц, тилар чу ваьжнехь, шена и нийса хеташ. Иштта, «ولا هدى تركها حسبها ضلالة». Иштта нийсо Ӏадитинчунна а яц цхьаллиг цхьа бехказло, и тилар ду аьлла хеттаделла. Масала, цхьа нийса стаг ву, нийса некъа тӀехь волуш. Амма цхьа кхечо и иштта ву хьуна, вуьшта ву хьуна, и нийсонна тӀехь вац хьуна, цуьнга ла ма догӀалахь аьлла. И нийса волу стегега ла ца догӀийтина галвели-кх хӀара, цунна а яц цхьаллиг цхьа бехказло, боху Ӏумарс, АллахӀ реза хуьлийла цунна. ХӀунда аьлча, боху Ӏумарс, бахьана хӀун ду ша дуьйцучун, радияллаху Ӏанху: «وثبتت الحجة فقد بينت الأمور», боху имам Ӏумарс, АллахӀ реза хуьлийла цунна. ХӀумаш шадерриге билгалдевлла ма ду, боху цо. Ширк хӀун ду, керстанал хӀун ду, билгалдаьлла ма ду. Масала, хӀоранна хааш ма ду, Дела воцчуьнга кхайкха мегаш доций, тӀетовжар, дехар мегаш доций, кхел мегаш йоций. И мегаш ю олучо мегаш ю ма ца олий, мегаш яц иза, амма олий, юханехьа шениг шен харц дерг дӀаолу цо. Цундела, فقد بينت الأمور, хӀумаш билгалдевлла ду, хьарам дерг, хьанал дерг билгалдаьлла ду, ширк дерг, керстанал дерг, Делаца накъост вер дерг, шадерг билгалдаьлла ду. Ца хаа бахарх гӀуллакх хир дац. Ца хаа бахарх гӀуллакх хир хӀунда дац хьуна аьлча, АллахӀ Дала ма боху сурат Мухьаммад чохь: «فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك». Хьуна хаийла, ша бен кхин Дела воций хьакъ волуш шена Ӏибадат дан, цундела хьайн къиношна гечдар деха, ийман дилла, тоба де, дохко а вала. Цундела АллахӀ Дала охьадиллина ма дай хьанал дерг, хьарам дерг Къуръан чохь. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисана билгалдаьккхина ма дай хьанал дерг, хьарам дерг шен суннатехь. Цундела Бухарис, радияллаху Ӏанху, имам Муслимс, АллахӀ реза хуьлийла цунна, имам Ахьмадс цаьршиннел хьалха, кха имам Маликис царел хьалха охьадиллина ма дай цара, Муваттаъ жайни чохь имам Маликс, юханехьа Бухарис. Суннат охьадиллина ма ду шадерг, хьадисаш охьадехкина ду. БӀеннашкахь, эзаршкахь. Хьанал дерг, хьарам дерг хьадуьйцуш. Цундела суна ца хаа бахарх кӀелхьарвер вац. Хьуна хӀунда ца хууш ду иза? Хьуна хаа ма деза. Хьуна хаа деза, ахьа Ӏамо деза. Аккха ца хаар кӀелхьарвер вац. Цундела цуьнах лаьцна хьадуьйцу вай. Цундела боху Ӏумарс, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «لا عذر لأحد». Цхьаллиг цхьа бехказло яц. «وثبتت الحجة». Хьуджат дӀахӀоьттина даьлла ду боху Ӏумарс, АллахӀ реза хуьлийла цунна. «وانقطع العذر», Ӏузр яри, бехказло хаьдда хьуна боху цо. Барбахари шен жайни чохь хьадалош ду иза, иштта Ибанатул Кубра чохь Ибн Баттас хьадалош ду и шен жайни чохь. Цул совна Мухьаммад ибн Наср ал-Маррузис хьадуьйцу, «والجهل», олий, ал-Барбахарис хьадала ду аьлла. Ткъа джахла, ца хаар, «بالله في كل حال كفر». Массо а хьолехь АллахӀан хьокъехь долу ца хаар дуй, иза массо а хьолехь керстаналла ду боху цо. Аьлча суна ца хиира аьлча кӀелхьарволуш вац. Ахь ширк хӀунда дира, суна ца хаара, хӀан, тӀаккха хьо кӀелхьарвели. Ахь керстаналла хӀунда дира, суна ца хаара, хӀан, хьо кӀелхьарвели. Дац иза. Цундела муха боху Мухьаммад ибн Наср ал-Маррузиса: «والجهل بالله في كل حال كفر قبل الخبر وبعد الخبر». Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, валале а, виъначул тӀаьхьа, Къуръан далале а, диъначул тӀаьхьа, цхьаллиг цхьанна цхьа бехказло яц боху цо. Я яц и бехказло. Цхьаллиг цкъа бехказло хилла яц, ширк динчунна я керстаналла динчунна. Цундела имам ШафиӀис бо, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «لو عذر الجاهل لأجل جهله لكان الجهل خيرا من العلم». ХӀун ду цуьнан маьӀна? ЖахӀилан, ца хууш волчун, бехказло елхьара, ца хаар волий ма дара Ӏилмалла а. Ца хаар волий ма дара Ӏилмалла а. Вай цундела Ӏилма хӀунда Ӏамадо? Вай хӀунда Ӏамадо цундела ламаз? Вай хӀунда Ӏамадо марха? Вай хӀунда Ӏамадо закат? Вай хӀунда Ӏамадо кхидерг? Вай хӀунда хотту? Дера хотту, и ца хиъча, вай я дакъаза девр долу дела. Вай декъала хир доцун дела. Цундела ца хаар бохург, цуьнан цхьаллиг цхьа мах бац, и кӀелхьара валалуш вац. Цундела ца хууш дерг Ӏамаде, Ӏамаде ширк хӀун ду, Ӏамаде керстаналла хӀун ду. ХӀунда Ӏамош ду и? Чу ца вожархьама. Чу ца возархьама. Цундела куфр бит-тӀагӀут хӀун ду хаьа. Иштта кхидӀа дерг хӀун ду хаьа, важа хӀун ду хаьа, дора хӀун ду хаьа. Хьайна хьайн Ӏилма, хьайн дин Ӏамаде, керстаналли чу ца вожархьама, ширкалли чу ца вожархьама. Иштта кхидӀа. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла ма ду иштта Зубайр ибн Ӏамр ибн Нуфайле хьокъехь, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «يبعث أمة وحده», аьлла. Ша валавар ву иза цхьаъ уммат санна. ХӀунда? «لأنه لم يشرك في دينه». ХӀунда аьлча шен динехь цо ширк ца дира. Ӏамр, иза ширк ца дар бахьана долуш, иза декъала хилла. Веана цхьаллиг цхьа пайхамар ма вацара цунна. ИбрахӀиме, Ӏалайхиссалам, динехь вара иза. Ткъа ИбрахӀим мел генахь ву цунна? ИбрахӀим мел генахь ву цунна? Мел дукха пайхамарш баьхкина цул тӀаьхьа. Амма ИбрахӀиме динехь хилла иза, Ӏалайхиссалам. Цундела иза декъала хилла, «يبعث أمة وحده», ша цхьаъ уммат санна вогӀур ву иза. Амма цу хенахь ширк дина хилларш, Ша берриге жоьжахате гӀур бу. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муха аьлла, Ӏакъидат жайнашкахь хьадуьйцуш, Шархь Усули чохь, Ибанатул Кубра, кхидолу жайнаш чохь. Элчано муха боху, Ӏалайхиссалату вассалам, муьлхха кешнашкахь гӀой мохь тухахь, шу жоьжахати чохь ду шуна аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо хӀун гойту? Ширк динчунна узур яц, бехказло яц. لا قبل ولا بعد. لا قبل الخبر ولا بعد الخبر. Къуръан далале, я Къуръан деъначул тӀаьхьа, элча валале, Ӏалайхиссалату вассалам, я элча валале тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела шен дин Ӏамо деза, ца Ӏамадар бехк хьенан бу, шен бу и ца Ӏамош болчун. Амма цхьаберш и ширкехь берш, хӀей, нахос, тхо ширкехь ву, аравала, тоба де, дохковала ца олуш, хьуна бехказло ю хьуна, ахь ца хууш дина ду хьуна, цундела хьо бусалба ву хьуна, ма валалахь цу чуьра ала бохуш, цу чохь буьтуш бу. Цундела, цулле а, ахь динарг ширк ду, тоба де, дохковала, аравала хьан ширкалли чу вала. И стаг декъала ца хуьлуьйтуш, ахь иза, ахь ширк динехь, хьо мушрик вац хьуна, ахь керстаналла динехь, хьо керста вац хьуна бохуш, иза жоьжахати чу тоьттуш бу цхьаболу нах. ХӀоранна карор ду ша динарг, ша олург.